heart, yuh see. Glad see yuh come outta jail, yuh know. Mi glad fi see yuh. Mi nah tell no lie. Yuh see, from yuh gone a prison though, mi haffi tan up pon mi foot. Di people dem weh deh work a yuh company, mi nah tell yuh no lie. A nuh snitch mi a snitch pon dem. Yuh a still mi boss, yuh know. Yuh just never deh yah fi a while. But yuh see, like how yuh come back, yuh haffi go run weh di whole a dem people deh. So hold on, tell mi something now. Yeah, yuh mean fi tell mi seh, hold on, answer, bredda. Yo! Bredda, forward, man, mi deh right down at di end part. Yuh see di vehicle? Right down to which part yuh see it. Yuh see which part yuh see it? Down deh so mi deh, 'cause mi cyaan deh pon it. Just, yuh a go see di vehicle straight down to di C. Yo, yeah. 'Cause mi nuh know yuh a tek so long fi forward. Yo, listen weh mi a seh. Dem people deh. Yeah. As mi seh, a nuh snitch. A reality mi haffi tell yuh, 'cause yuh know seh mi a did yuh right hand from a long time. Exactly. Bossy, dem deh people deh, yuh go haffi get rid a dem like how yuh come back. Di whole a dem a tek weh yuh things and a sell dem out. What yuh mean sell dem out? Tek out AC, everything, and when done a use dem head pon mi a talk bout a man come bruk him place. Dem deh people deh, as mi tell yuh before, yuh go haffi get rid a dem. Dem deh people deh just feel seh dem can use dem head pon mi, true dem know seh a mi a yuh right hand. Alright, hold on. Hear weh mi a seh now. See? Weh di money deh? Di money weh mi lef. 'Cause memba seh, yuh know, when mi go a jail, yuh know, and mi get lock up, yuh know, and when done tell yuh seh fi seal off di 100 million. Dat seal off? Listen, dat seal off. Dat seal off, alright. Good. But AC, fridge, TV, outta every and every likkle apartment, gone. Nobody cyaan gi account fi it. Yuh see all di bwoy weh deh call yuh pon di phone, that's why mi a run him, run yuh offa di phone and tell him fi hang up pon him. That's why mi a tell fi hang up pon di youth, because guess what? Him a come call yuh and ask yuh seh weh yuh deh. And him a di head a di game. Him a di head a di game. Yuh a tell mi seh? Yes, him mek most a yuh things dem gone. But true mi a woman, and dem know seh mi a yuh right hand, any likkle thing a mi yuh tell, and a mi yuh tell fi do this, and a mi yuh tell fi do that. Dem feel seh true dem a man, dem can use dem head pon mi, but him nuh smarter than mi. Da youth deh a one likkle Jinal, him a di head thief. Head thief. A him lead di rest, a him mek da gang deh fi tek weh yuh things dem. Right yah now, mek mi tell yuh one likkle story weh mi hear dem a talk bout. Listen, before yuh come back. Dem nuh know seh yuh a come. Dem have it deh talk seh dem wish yuh nuh come back now at all, dem want man kill yuh inna prison because dem want tek over yuh business and yuh things dem. Yuh think dem easy? Hold on, yuh really, well, mi nah go seh really because from yuh seh it a law, 'cause so it go. 'Cause mi know yuh from long time and anything yuh seh, it govern and just so. Hear weh mi a go do now. Mi a go just tek mi time fi get visible because mi nuh want nobody really see mi like that. And yuh know what I mean? 'Cause mi just, yuh know mi seh mi just reach in and mi want fi just tek a time fi talk. Might go a some go-go club or something, chill wid some girl and, yuh know, get back mi Bossy, yuh haffi know weh yuh a do still, yuh know. Yuh haffi know weh yuh a do. Memba seh yuh have yuh wife, yuh know. Yuh see dem gyal deh weh used to tek weh yuh money. Yo, yuh see dat woman deh? Mi tell yuh bout wah a gwaan. Mi hear nuff things weh a gwaan bout she, and a video mi get, yuh know. A lie? Yeah, mi get video, yuh know. Wait deh. Power, power inna mi eye. Weh yuh seh? Yeah, man, mi get video dat, nah, man, she, no, she a fallen angel, man. She a fallen. Everything right now fresh mi a start out. Yuh understand mi a seh? Fresh. Mi a wonder if a she mek up wid di same nigga weh just call yuh. All dat tonight too. All dat tonight. But hear mi a seh, don't worry bout dat. 'Cause some woman help. Listen mi a seh. Yo. Mi have my plan. 'Cause mi have a lot of time. Yuh hear weh mi a seh? See fool a come deh, yuh know. Mek mi tell yuh something, mi nuh want yuh mention nothing to him right now weh mi just seh to yuh, yuh know. Alright. Mi want yuh see him one a way and use yuh head pon him and like a figure yuh a figure out wah go down and fi find out wah tek place fi see if him a tell yuh di truth. A one thief. Oh, alright, guess what? Bossy, guess what? Likkle more. Mek sure seh yuh phone battery always stop at 100. Yeah, man. Yuh understand mi a seh? Yeah, yeah, yeah. And if yuh phone nuh good, tell mi from now, mi can get one brand new phone. No, man, mi phone up and running, bossy. Alright, go on, sit, sit. Alright, yeah, man. Mi nuh want him hear mi. Alright, likkle more. Skenko! How yuh mean? Yeah, man, a so dem ting deh fi go, man. Auntie, a prison bar nuh fi hold down man like a all on it. Yo, careful of the ledge deh. Man, a want to, man, fi a live, man, a live free, man, a want to. Alright. Yo, man a busy, busy things a do, yuh know, 'cause a yuh, yuh know. Watch dem gun sign still, yuh done know di thing. Yo, 'cause a yuh, man, mek mi deh yah so, man, mi nah lie to yuh. Yeah, man, a respect a man a go haffi pay, 'cause yuh done know di thing, how far wi a come from. Yuh know, yuh seh, yuh know. Oh, that's cool, man. Yo, but how business a go still? Mi waan know wah a gwaan. Yo, things a gwaan, man. Mi nah tell no lie. Things a gwaan. Mi nuh mek nothing skip a beat, man. Everything a run smooth, man. Everything under control. Everything under control, man. A waan tell yuh, man. Even if yuh never deh fi another 10 years, man, everything a go good, man. A dat mi a mek yuh know, man. Oh, really, see? A 10 year mi do inna dat place, yuh know what I mean? Just waan fi know seh everybody kinda, yuh know, respect di order just di same way, 'cause, yuh know, mi come fi mek sure everybody alright just di same way. Mi waan put on 100,000 more pon yuh pay every month, 'cause yuh done know di thing, go haffi step it up. 'Cause yuh know seh cost of living raise and all these things, yuh know what I mean? So wi haffi, yuh know, mek everybody alright. So gather everybody weh yuh know seh a run under fi wi order. Yeah. 'Cause wi under, yuh know what I mean, a different movement now. Wi waan everybody happy. Happy times now. Yuh understand mi a seh? Yeah, man, mi see di pre. If wi haffi go wipe out certain, what, yuh know, things, yuh know what I mean, wi haffi go do it, but happy times. Yeah. Yuh know what I mean? 'Cause wi haffi protect wiself. Alright? Yuh know, man. Oh, yuh mother, mother good? Yuh mother good? My mother good. Oh, my mother blessed, man. Mi haffi tek care a she, yuh know. Yuh done know di thing going on. Yeah, mi man, give her my regards. Family now. Yeah, man, family haffi come first, man. A so di thing set, man. And yuh teach mi dat too, yuh know. Oh, yuh mean, man? Right, yeah, man. So, a so di blessing stay, man. So, what di first order pon di day, my father, 'cause yuh done know yuh jump in. 1 week vacation. 1 week vacation. So just enjoy yuhself, relax a likkle bit. 'Cause, yuh know, mi waan fi organize. A so yuh see mi out here right now inna di sun, 'cause, yo, yuh know, long when it's not sunlight, bun, bun rice. Yo, bredda. Oh, so that's why yuh seh come a seaside. Mi a tell yuh, bredda, long time it's not sunlight. So yuh wah gwaan. Understand. 1 week vacation. So after di week done, yuh done know, so just get ready fi work. Alright? As mi seh, 100,000 up pon everybody pay. Alright. Alright? 'Cause wi a do some serious work. A drop off some stuff at certain time. Yuh know, nuff likkle things, but yuh know what I mean? Hold yuhself, man. Yo, well, yeah, di orders, yuh know, man. Alright. Anything yuh seh concrete, yuh know, bossy. Alright, my boy. Hold yuhself, man. Do yuh thing, man. So, alright. Angle yuh bangle and, yuh know, wi shall gather. Mi shout yuh, but mek sure it's yuh phone 100%. Always. Yuh phone good, sir? Always. If yuh phone nuh good, tell mi from now, yuh know, mi get yuh a brand new phone, yuh know. Always up, my G, man. Everything good, man. Alright, alright, my boy. Today, mi a go and enjoy a likkle sunlight a likkle bit until, yuh know, yuh tek mi time and just roll in, 'cause yo, nuh seh a word, man. Anytime yuh want anything, just give mi a link, father. Alright. Alright, yuh know, man. Up, up, up. Yuh, mi seh straight, up, up, up. Alright, my bredda. Manners, yes, sir. Yep. Alright, sir. Wi link. Yeah. Mi bed and get a good night rest. True, wi nuh haffi a bleach a night time, 'cause whole heap a rest fi lose still. Enough bleaching wi used to do and dem sitten deh mash up yuh, dawg. And wi young. Rest still. Yuh pick up badness too early. The boy make sure seh him thief back out the money weh him give mi. How this? Yo, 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 wah gwaan, Pops? Wah gwaan? What's up yuhself, yuh know, man? Yo, mi glad seh mi see di two a dem one time, man. Deh yah, wi deh yah a gwaan easy back, yuh know. How yuh seh a gwaan? Yeah, man. Watch yah now, man. Mi done know di youths dem loyal to di thing, yuh know, and a long time mi a see di man dem a grow up, yuh know. And mi rate di man dem, yuh know, mi love unu loyalty to di thing, yuh know. Watch yah now, no. Mi a plan a likkle thing and mi waan di man dem be a part a my thing, yuh know. What dat? Two man dem be a part a my gang, yuh know. 'Cause mi have a gang. No, no, man, no, man, nuh badda go no further, man. A it mi a see mi bwoy Dust deh yah a talk bout. Wi cut dem road deh now, believe mi. Yuh know, night. Yuh see, yuh as a big man and now wi a young youth, yuh fi come and tell wi seh, yo, look a work yah now, yuh see it? Badness nuh pay yah now. Whole heap a problem mi go through wid dat, yuh know. Cyaan sleep a night time. Long time. Weh yuh money deh? A my regime unu fi under, man, and just cool, man, and warm to di man. And mi a go show unu di ropes and how fi mek di money, man. And mi a go show unu how fi mek di real money, yuh know. Yuh see wah a gwaan yah so? Yuh need money, him need money, mi need money. Wah yuh waan go do, rob? No, no, mi man, a go deal wid di badness di real way, man. Watch yah now, man. Mi have operations and mi have businesses. And di first time boss, yuh know a who mi a talk. Him did a pay unu 100,000 and unu did a work wid him. Yeah. A 200 mi a plan fi give unu. Bwoy, dat still cyaan go pay fi mi life, yuh know, I swear. 'Cause mi seh, a whole heap a sleepless nights, nights. Really? Wi nuh dem likkle youth deh again weh unu can just seh, yo, buy a bag juice. Bag juice money dat. Jah know, star. A bag juice money dat. Nuh come yah seh wid a 200,000. So really nuh waan be a part a my movement? No, wi nah go out dem road deh again, yuh see mi? So yuh a go do force it? No, mi nah force di I dem. From wi seh no, waan recruit di I dem still, yuh see mi? Cause mi waan di man dem be a part a mi ting. Cha cha. Go on the mirror. Yeah, man, do weh yuh boss seh, man. Yeah, see this, just mek it left yah, seh. Nuh seh a word, man. Alright. Alright, big up, big up, man. Alright, man. Nuh seh a word, man. Yo, yuh haffi watch him, yuh know. Come on. Go check Jimmy and see wah a gwaan. Unu good? Bwoy, natural vegetation, eh? Nature. Jimmy! Wah gwaan? Bombard, bro, bro. Yeah. Yuh deal wid? Yeah, man. Glad yuh come out, man. Bredda, mi a tell yuh, 10 worst years of mi life, yuh know what I mean? But, yo, we giving thanks. Yeah, man, a so it fi go, man. So di business? Oh, yuh know seh everything good, man. Everything good. Yeah, man. Remember seh mi send something inna yuh account, yuh know, yuh nuh see it? Yeah, man, mi see it, and mi a see a increase. Yuh see it, yeah, man. Yeah, man, yuh know seh increase haffi gwaan, and right now, waan plant up all di place. What yuh mean? Cause rain time now, yuh know. Seen, seen. Yeah, mi see wah a gwaan. Remember Set Fire? She nuh really talk much. And, yuh know, yuh done know Skenko deh deh, and, yuh know, him always, yuh know, do him ting. Yeah, man. As di team a show mi seh dem glad seh dem, yuh know, see mi back out a da place deh, cause, yuh know, wi just waan fi keep di business constantly running. Mi like wah a gwaan. Proud a yuh, bredda. Yeah, man. Proud a yuh. Yo, come on, thing, grateful. Yuh know what I mean? Yeah, man, a so it fi go, man. Grateful, grateful, bredda. Grateful. Mi deh, yuh know, as mi seh, it's a pass through, show mi respect. Yeah, man, yuh fi deh yah, man. Alright, for real, man. Mi deh yah hold it off. So, yuh still have a sorry drink dem? Yeah, man, mi have everything, yuh know, man. I tek a one sip out tight, yeah, yuh done know di ting go. Cause based pon how life set, yuh know. Yeah. If yuh don't have di real ingredients, it nah work. Cyaan work out. Yuh know what I mean? Yeah. Yeah, man. Yeah. Unu nuh want, no, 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 no drink. A dem a ting yah, yuh know. Cause mi a tell yuh seh mi fresh out, so mi waan build up on mi energy. Yeah, man. One shot good fi mi, one shot good fi mi. Yeah, man. So yuh done know di ting, though. As mi seh, yeah, it still taste nice. Yo, that's why mi cyaan even hold it. Yeah, man. It's all good, it's all good. So, yuh know, mi a touch back di base, yuh know. Yeah, man, a so. So we talk, yuh know. Yeah, man. And keep up di good work. Yeah, man, we link. Proud a yuh, bredda. Alright? Yeah, man. Cool, cool. And guess what mi a go do? Increase everybody pay 100,000. Alright, sir. Yeah, man, so we talk. Alright. Set Fire, we sort it out fi yuh. Yeah, man. Alright? Alright, cool, cool. Come in, Skenko. Alright, Dada. God, God. God have mercy. Hello, good day. I'm tired. What happened? Sorry. I'm here. Boy, what kind of seat this? I don't want to fall. Anyway, a yuh mi come check, yuh know. Fi wah now? Just listen carefully first. Anyway, mi have a deal. Mi a think bout yuh and di work inna di bar still, yuh know. And mi have a deal weh mi waan tell yuh bout. What kind of deal? Listen, mi cyaan too really talk bout di ting yah so, but dat deal, I can mek yuh get more than what yuh receiving in here fi yuh weekly pay. Mi can mek yuh get 100,000. Well, it depends pon what mi a do, yuh know, cause mi nah go agree to anything. No, listen, listen, yuh know. Mi haffi kinda whisper dis inna yuh ears. Mi haffi kinda put it on a discreet. Mi cyaan really talk it out inna public because nobody nuh deh yah, man, I cyaan talk. Leaf and tree have ears. Come mi tell yuh. Talk. Don't repeat back weh mi seh. So but just think bout it. No, look here. No, so if mi a go pick up dat deh work deh pon my brain now, and den police go ketch mi. No, no, no. X out di police outta dis. X out di police outta dis. Yuh see, dis a deal yah is sign and seal. Yuh haffi think pon two side, negative and positive. Yuh cyaan just think pon one side. Yuh believe seh mi nuh think bout di two side before I come here to yuh? Brittany, a long time mi know yuh and mi know seh yuh inna yuh likkle struggling dem. Dis a bar work yah weh yuh a do. Mi know yuh really waan fi have a better life. But because yuh waan tek shame outta yuh eye, yuh try fi do dis. But mi a try fi mek yuh live a better life by putting dis deal to yuh. Deal or no deal. Brittany. Mi tell di truth. So, no, how much money? How much? Listen. It's 100,000 I can let yuh get. 100? Yeah, 100,000. But if yuh agree, mi can mek yuh all get more pon dat. More right. Like how much? Mi can give yuh 50 grand more pon dat deh, 150. No, if yuh did seh two, it wouldn't so bad. But 150. All right, so if, all right, listen, listen. Yuh see when it come on to my boss, and my boss run things, my boss have money like dat. My boss a nuh no pian pian boss. A nuh no likkle idiot bwoy. My boss have it up deh. So if mi go talk to him, a just yuh fi put it to mi right way, yuh know, mek mi know seh if mi gi yuh 100,000, yuh wi do it, yuh know. And yuh haffi talk to mi straight up, yuh know, 'cause once mi talk to him bout it, yuh know, him ready. But di thing is, yuh just a tell mi dat deh alone. All right, seh a dat mi a go do. Yuh a tell mi seh, no, no, listen. Yuh nah tell mi what basically mi a go do. It is a, him tell mi 100, but if yuh seh wi do it fi di 200,000, yeah, dat a nuh nothing to him. Dem money deh a baby change to him. Mi can tell him, and him give it to yuh. So deal or no deal, yuh agree fi do di job weh mi talk to yuh bout? Mek up yuh mind, because mi know. So mi a go do let off and something deh, and what? What mi a go do? Listen. Exactly, 'cause mi confused. Mi a go carry yuh to him and mek him tell yuh it straight out. When mi just whisper and tell yuh seh inna yuh ears, dat is di deal, but him wi tell yuh how yuh fi do it. A nuh mi responsible fi tell yuh dem deh part deh, but woulda like fi know weh my life a go to right now, because yuh know, yuh nuh no problem. A something weh mi do all di while. Mi a tell yuh dat. A something weh mi do all di while. Look here, yuh might have luck, but mi might not have no luck. No, man, listen up. Look how yuh nice. Look how yuh nice. A fi yuh face dem waan see. When time di police dem ketch mi, dem nah go look pon seh, look how she nice. Listen to mi, Brittany. Yuh see people tongue, it have power in deh. Yuh haffi careful weh yuh a call down pon yuhself. Yuh see when yuh a go do thing inna real life, yuh just think bout di positive side. Nuh bodda think nothing negative yah now. Yuh understand? Dat nah happen. Dat dem man deh have him linky dem out deh. Yuh can go through. A him a get all di drive fi yuh and if somebody deh care go drop yuh off, everything. But tell di truth, 200,000 a do good fi mi right now. Yuh sure? Yeah, mi sure, but so deal. I know, it hard fi mi seh dis, yuh know, but deal or no deal? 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 Come, deal. All right, deal. So, lock mi yah and do dis. Brittany, mi a tell yuh seh yuh nah go regret. Yuh nah regret it, my girl. 'Cause mi nuh waan lef from yah so, and den mi go hear seh. Look here, yuh see 9 to 5 job? A foolishness right now inna Jamaica. Here now, Brittany. It's like how yuh sign di deal. Yuh nuh know if yuh coulda lock up now, yuh know. Mi would mind, 'cause mi waan carry go straight to mi boss. All right, right then. Now. Mi a go lock up and den mi link yuh. Which one fi link yuh, 'cause yuh know, yuh nuh think it already. Mi can wait fi yuh, yuh know. Mi can go up deh so go wait fi yuh. All right, go on then. All right. Forward. Yeah, man. All right. Yuh know, man. Mi waan do it and mi nuh waan do it. Bossy. This is Brittany. And di ting weh yuh been a talk to mi bout, bout di 100,000. She inna one likkle situation, one likkle struggling situation. She seh she cyaan tek di 100,000. She will do it fi 200, so deal wid it fi mi. Alright, yuh can have a seat. Brittany. Yuh see, from Setfire see yuh as a potential, dat mean seh yuh have something great. Yuh understand? My organization that I've been running is something weh mi prefer fi use people close to mi and mek dem rich. Okay. And fi use people weh nuh really waan, yuh know, be a family ting. So my ting is more family oriented. Yuh understand? So yuh alright, yuh set fi life. Now, mi can see it and mi can feel di energy seh yuh nuh really sure who yuh a deal wid. Mi explain to yuh. That's right. I want, mi love fi use females mostly. Mi have two youth weh mi supposed to know seh di operation is back up and running. But mi love fi use di female dem because, yuh know, di females are element of surprise. Meaning pretty face, step inna one place, nobody nah go really doubt yuh. So anything yuh seh to dem, dem go believe yuh. For real. Yuh understand? Right now, mi waan mek sure yuh alright. Mi nuh know if she tell yuh 100,000, but mi a go gi yuh 200,000 a week. Right? Right. You're like my messenger. You're like my runner. Yuh deliver stuff, yuh pick up stuff, and yuh put stuff together. Dat is fi har work officially. But yuh a go help har along di way. See? Mi nah go talk to yuh directly again from dis point. Setfire is gonna be di one fi delegate all a weh yuh need fi do. But there's one catch to dis ting. Yuh have to be always available. Yuh understand? Okay, no problem. So anything yuh a do from yuh see dat message come inna yuh phone, yuh understand? Yuh just move it right away. So, mi still nuh get everything because unu nah talk straight. Yuh nah tell mi what exactly I'm going to do. Because I was asking her and she a seh yuh a go tell mi. Yeah, man, no problem, mi tell yuh, man. So basically, mi a go do now? Money. Yuh a go move mi money around. Money. When yuh move mi money around, yuh deliver di money to where it supposed to go. Yuh understand? So when yuh get certain amount of money, yuh drop it off, I go pick up money, right? If yuh don't mind mi asking, weh all dis money a come from? Weh yuh do fi, like? Nuh worry yuhself bout dat part. As mi tell yuh seh, I have a lot of business, house and all these things. Mi have, yuh know, yachts, mi have cars, but mi try fi stay away from certain hype life right now. So mi stay simple and easy. That there's a lot been going on before you. So yuh join di family now, pretty soon you'll know everything, man. But there's nothing for you to be worried about. 'Cause all yuh do is pick up mi money, drop off mi money. That's all I want to hear, man. Yuh understand? Right. But mi a go be di one fi bring dis to yuh. If yuh betray mi, there's a lot of consequences, which is gonna be negative to di situation. So yuh haffi know in yuhself seh yuh can deal wid di situation fi what di situation is all about. Yuh understand? 'Cause my thing is more about honesty and loyalty. Okay. Setfire go organize everything. Don't worry yuhself about money and so forth right now. Yuh good. 'Cause she a mek mi know seh yuh work a one bar. Yuh need dat kinda life deh. Dem life deh a waste time. Yuh drop off, yuh pick up, yuh have time fi do whatever yuh want. Yuh even have a family and stuff. Yuh know what I mean? So there's a lot of opportunities here for you, Brittany. So what yuh seh? Deal. Deal. Alright. So we talk. Just tell Setfire fi forward. Okay. Come in, Setfire. Yeah, man, so yuh a go, everything set, yuh know. Mi rate her, and she look like she will handle business good. Mi like yuh choices, yuh know. A one thing mi rate bout yuh. Yuh know what I mean? So we a get everything up and running. Come on, get back inna di streets, yuh know, and, yuh know, mek sure seh, yuh know, dem know seh we deh, but secretly. 'Cause we cyaan mek di feds dem know wah a gwaan, so she can mek di money can get washed properly. 'Cause anything we do right now, dem a watch. Yuh understand? So we good to go. Back on di road. Yeah. So everything good then? Yuh look like seh yuh have something to tell mi. No, man. Something else mi a focus pon right now. Mi just glad a unu sort out and di second everything. So, yuh send di money to her account? Dat go deal wid through yuh. So mi send it to you, send it to her. Everything I go do it for you. Okay, mi just waan know seh she get it, 'cause mi nuh want she feel seh a style mi a style her. Set fire long time, yuh know. Wah bother yuh? A yuh deh so, but yuh nuh deh so. Yuh understand mi a seh? And mi can study energy. Come on. Alright. Mi never ready fi tell yuh this still, yuh know. But yuh see Skenko? Mi nuh trust him not even one bit. Mi nuh trust him none at all. 'Cause yuh see, fi di time when yuh nuh deh here, mi nah tell yuh no lie. Yuh see certain money weh fi come in, nah come in. Yeah, I see it. Yeah, man. Man nah gwaan wid di ting good, yuh know. Him nah deal wid it good at all. Whole heap a money snatch off. Mi nuh see it none at all, and a big excuse this man full a. And yuh know seh mi a wonder. Skenko a thief. Dat a next ting, 'cause mi nuh know yuh get dem di kinda people deh underneath inna. Yo. Nah, man, sometimes when people get nervous and feel like seh dem want more than what dem fi get, dem get craven. Dat always happen. But Skenko is always a youth weh mi know from long time, in a way. Yuh know, after a while, him feel like him want more. But yuh know what I mean? Mi cyaan mek no man style yuh, yuh know. Mi a yuh right hand, yuh know. Well said. So if yuh want mi get rid a Skenko fi yuh, mi can get rid a him, yuh know, with ease. Mi nah ask no question. Yeah, man, we just go and watch wah a gwaan, 'cause we fi see. Skenko a general, mi nuh trust him. Listen to mi. Nuh worry bout Skenko fi right now. Seen? What yuh need fi do is just pay attention fi get di operation dem up and running. Yuh know, mi go pay keen attention to Skenko, 'cause mi go call him and tell him fi gi mi a link. Dat deh man deh come like him all deh form one gang, yuh know. A something mi a tell yuh bout when mi see wid mi two eye, yuh know. Mi hear bout it, but mi never believe, yuh know. But mi see it now, when mi can prove it. And dem deh youth deh weh Skenko a link up wid a long time criminal. So mi nuh, yo, mi tell yuh already seh mi nuh trust him, yuh know, man. Mi nuh waan friend dem kinda man deh. Mi and Skenko a nuh friend, mi and him nah deal. Mi just talk to him through talk sake, but different from dat, I am out. Mi nuh inna nothing wid him. Alright, mi always see yuh a walk, but yuh nuh have yuh strap. Yuh see, mek sure yuh either have yuh strap pon yuh, because we cyaan trust people. No man, certain area mi know weh fi walk wid, yuh know, and when fi walk wid, yuh know. And that's why people go program yuh. No, dem cyaan program mi, 'cause mi nuh tell people mi business. Don't want mek dem study yuh. Dem cyaan study mi, boss. Yuh know my style. That's why mi a seh, in order fi dem study yuh, nuh mek dem feel like seh dem can catch yuh off guard. Yeah. So always keep a strap. Yuh understand mi a seh? And secure yuhself. Seen? So set fire. Do weh yuh do. Alright? And yuh know seh him call mi? Skenko call yuh? Skenko call mi seh mi fi come link him, 'cause him waan talk to mi bout something important. Mi nuh know weh him a talk bout. Link him, link him. Link him. Just mek di link and ting. Seen? Alright. When yuh mek di link, yuh just keep mi posted. Alright. Alright? Yeah, man. Yeah, man. Skenko can be a problem. Alright, man. Nah, seal it up. Yeah, move, sir. Weh yuh a seh now? Have a seat, man. Yuh good? Yeah. Set fire. Long time mi a pree and a admire yuh, yuh know. You's a very loyal person. Mi rate how yuh move inna di streets. Yuh very humble, calming, and yuh get to di point. And mi see seh yuh get di job done. That's why mi want yuh be a part a something weh mi about fi deal wid. Yeah, nuh bodda move so, man, because watch yah now. A 10 year dem man deh nuh deh bout, yuh know, Set Fire. 10 years. And during dat 10 years, yuh did know seh mi deh behind all a di operations weh mi a ensure seh yuh eat food. Mi ensure seh tings gwaan smooth. Mi ensure seh tings set. Yuh family dem nice. Yeah, man. Mi look out fi yuh, man. Mi is like yuh guardian angel. So right now, Get straight to the point. Wah happen? Weh yuh want mi do? Mi want yuh be a part a my runnings. Hold on. A really mi yuh want fi betray, my boss, because him gone fi such a long time? Mi a my boss right hand, and yuh done know dat already. Mi cyaan do dat. Mi a nuh Judas. Know yuh da seh dat. Know yuh da seh dat, yuh know. That's why mi think bout it. And mi see seh him did a offer yuh a 100,000 increase. And mi look into it and mi seh, oh, yuh know seh yuh is a lady weh know fi do her thing. And mi seh, mi woulda double dat. And mi da ensure seh yuh get $200,000. Now dat is 100,000 more than weh increase than weh him did seh him waan give yuh. Mek mi tell yuh something. Number one, mi is not Judas. Number two, mi a nuh Peter. Mi nah deny mi boss and mi nah sell out mi boss fi no money. Yuh understand? It's not a sell out thing, yuh know, Set Fire. It's how di business setting. 10 years now, di man nuh deh yah, and yuh want him cyaan come back come tek over di business. A 10 years now, mi a run dis thing yah, and mi know di ins and out and how things a run right now. Yuh know seh, no disrespect, yuh coming like Lucifer a try fi tek over Jesus kingdom weh a nuh fi him. Whatever yuh waan tek over and waan come turn my boss or feel seh yuh have di potential more than my boss, it already belongs to mi boss. Weh yuh mean by mi feel seh mi waan tek over or deal wid dis thing yah? Set Fire, understand dis, yuh know. A 10 years now mi a run dis. And a di best order dis run under. Nothing else. A mi ensure seh everything put pon table, every food eat. Listen to dis. Yuh notice di name weh mi have? Set Fire. Don't tek it simple. Yuh hear? Mi a nuh nothing normal. Yuh cyaan easily go round mi like dat. Mi is my boss right hand. And even if a di 20 year him a go do a prison, all when him 10 already, him still a few more years left. Jah know, mi cyaan diss my boss fi nothing at all. Mi cyaan sell out mi boss. Like weh dem do Jesus fi 30 piece a silver and deny him when him come. Yuh crazy? Fi money? Mi cyaan do dat. My boss deal wid mi too good and deal wid mi family dem too good. My boss, anything at all mi ask him for, him gi mi. A matter of fact, mi nuh haffi ask him fi nothing. My boss put out any amount. Di car weh mi have, a my boss buy it. Di house weh mi have, a him money buy it. And a nuh work mi work fi dat. Different from my wages weh him pay mi. Mi cyaan diss mi boss. So it nuh matter what amount a money. Yo, yuh shoulda know from long time seh, yuh know, yuh go come to mi wid yuh foolishness, seh mi nah go inna it wid yuh, yuh know. But yuh think yuh can carry mi round pon yuh likkle finger. Yuh cyaan lead mi. Yuh cyaan lead mi. Set Fire. I am not Eve. Yuh cannot lead mi. Yuh cyaan lead mi go nowhere. Yuh more fi leave from around mi. Yuh understand mi? Yuh cyaan lead mi inna your direction. Set Fire. A one boss mi seh to di world, not two. I'ma mek yuh know this. Everything and every time have a place. Yuh see, his time has expired, Set Fire. A my time now, and for the past 10 years, it has been proven. A mi fi a run this. Yuh a come talk bout expire. Yuh act like my boss dead. So mi fi be a hypocrite against my boss, against my breadwinner, just true yuh waan tek over my boss place and things and asset and everything. My youth, be careful a weh yuh a do. Because yuh a run yuhself inna one direction weh a bare destruction deh deh. Bare corruption deh right deh. So mind yuh put yuhself inna trouble, yuh know. Because as far as I concern, yuh deh try fi slip and yuh will slide. Memba dat. Yuh know, see seh this nah go work out. I nah be a informer no day of my life, and I will never be a spy. See seh it nah go work out. Pon my boss, no day. Alright, Set Fire. Yuh know what? Mi did talk to one a mi general, yuh know, and him seh, yo, it nah go happen, yuh know, she too loyal. And mi seh, no, man, mi coulda turn yuh. But I realize seh him right. But everything, Chris. Why yuh nuh go fi somebody else inna di company and see if yuh can lead dem astray? A mi yuh waan lead astray? Yuh will never lead mi astray. Mi be a hypocrite pon my boss no day. Sorry bout dat. Gone, mi gone. Excuse mi. Walk and live, Set Fire. Walk and, yo. Hello. Yo, Boom Blast, wah gwaan? Yeah, man. Watch out, man. Mi want some strap pon di ends, yuh know. Wah yuh mean by fi wah? Yo, dat man come back, yuh know. And all as him reach, yuh know, a mi him send come call, yuh know. Yeah, man, mi want some strap, man. Strengthen up my side, yuh know. 'Cause watch out, Boom Blast. A 10 year dat man nuh deh yah fa, yuh know. And a mi a hold down di fort, yuh know. A mi everybody rate and a listen to right now, yuh know. And mi nah give up dat, yuh know. Yeah, man, now I'm to yuh, man. Mi a hold out pon dat. Mi a form an alliance. Mi a mek mi own team. Recruit mi own soldier dem. And tek weh all a fi him soldier dem. Mi a go link di whole a dem. And yuh see any one a dem nuh want forward, mi just get rid a dat. Yeah, man. Mi have two top prospect man weh mi want get pon my side. See di one name Thugger and Puppy Dan. Yeah, man, a dem first mi a go link. Yeah, man. Yeah, man, weh yuh hear mi a seh, man, a dem first mi a go link. And yuh see any a dem nuh comply, a dirt. Mi hear dem a talk bout dis likkle new one dem call name Britney, yuh know. She mi a hear seh dem a gi certain likkle speech and power. But mi nuh even want she pon my team. A see mi a go see dat and get rid a dat. Yeah, man. Mi nuh no long talking wid she. Hear mi a seh, no, man. Mi a go formulate my squad. Oh, Set Fire? Yeah, man. But watch yah now. She always loyal to dem man deh, yuh know. Mi nuh think seh she a go want gi up dem man deh so easy, yuh know. She a go probably be one a di hardest person fi convince fi come pon my side, yuh know. But mi a gi her a talk still. Yeah, man, mi a gi her a one talk, man, and if she nuh comply, den yuh done know wah mi haffi do. 'Cause clean we a clean up house, yuh know. And anybody nuh on board, yuh done know how dat go. Yeah, man. Nuh seh a word, man. Mi know seh a mi yuh a follow from morning, man. We a set it, man. So yuh see a gwaan yah now? Why mi deh, Papa? Bwoy, mi glad fi see yuh. Weh yuh reach? Yuh know seh just walk mi walk out because mi car park up road deh. Alright, mi park yah so, 'cause mi want hold a likkle reason wid yuh, yuh know. Alright, park, yuh know. Alright, mi park and come. Oh, nice. Bro J. Bwoy, mi glad fi see yuh back inna yuh place, though. Give thanks, man. Yeah, man. Thanks. Good to be around again, yuh know? Yeah, man. Bwoy, yuh know seh if a did mi ketch yuh inna act still, mi wouldn't send yuh go a jail, but yuh know seh dem bwoy deh hold yuh. Mi and dem a nuh friends, so mi couldn't even seh, bwoy, mi chat to dem or nothing at all, yuh see mi? Yuh haffi secure work still, mi understand wah a gwaan. Yeah, man. So that's one a dem thing deh, but mi glad mi see yuh, 'cause yuh have a likkle runnings mi want show yuh still, yuh know. But hear wah a gwaan. Yuh see your bwoy Penko? See mi Skenko? Same one, man, same one. Skenko. See mi, yeah, yeah. Yeah, man, your bwoy Skenko. My soldier. Yeah, man. Yuh nuh waan know seh a him set yuh up? Wah yuh mean him set mi up? Dat, yuh, nothing cyaan go so. Man, when did the time mi, Bredda, listen mi a tell yuh something, man. Di man is a likkle rat, bredda. Skenko? Yeah, him was a likkle rat. Mi shouldn't even a tell yuh dis still, yuh know. 'Cause yuh know seh mi a police and certain things weh happen inna force, yuh nuh supposed to come out from out a office. So how long yuh know dis, though? A long time mi know, man. Mi nuh know from yuh get bite, man. Come on, 10 years now. But listen now, man. Mi just a tell yuh, yuh know. See, a him. So if yuh still a par wid him, yuh haffi be careful. 'Cause when him do once, him will do it twice. Yuh see mi? And as mi seh, mi, as a police officer, mi shouldn't even a tell yuh dem thing yah. Yuh see mi? A seh, but at di end a di day, mi rate yuh like dat, so that's why mi a show yuh fullness. Yuh see mi? Not a worries. Give thanks. Yeah, so just be careful, man. But mi nah too tarry still. Mi a go mek a run. Yeah, 'cause right now mi brain kinda shift a likkle way, weh, yuh know, mi a, yuh know, consider certain stuff, but No, man, nuh bodda think too, nothing too rash, yuh know, 'cause yuh done serve yuh 10 year already, and mi wouldn't want fi know seh, bwoy, yuh go back just do one extend or maybe life. That's true. Time, yeah. That's true. 'Cause right now mi haffi watch my step dem right now, yuh know. Yeah, man, yuh can just let him down, let him down softly, man, 'cause, yeah, him still par though, right, since yuh come now? And a man just a par, him work fi mi. Yuh understand? So yeah, him still a work together then? Yeah, man, since mi forward him, mi link him and him a link up on certain things, yuh know, a certain way. Alright, so this be a lesson too still. So yuh keep yuh friend dem close and yuh enemies dem closer. Respect. And now we put time, my brother. See? So, we shall get, and thanks for that information, 'cause this a kinda give mi a different perspective on anything weh mi a go on. Yuh understand? Alright. Respect, man. Bless up. Alright, so big up yuhself, man, and be safe on the road, yuh know, seen? Give thanks. Yeah, yuh haffi tell seh be safe, 'cause dem bwoy deh out deh, yuh know. Alright. Alright, my general. Skenko. Brittany. Brittany. Sir. Yo, Brittany. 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 Hold dem yah. Hold. Yo, bossy. Yeah, man, mi want yuh come link mi, yuh know. Yuh know seh a long time mi deh call yuh, 'cause mi have something very, very important fi talk to yuh bout. Yuh busy? Alright, come link mi. Yuh know di same ends weh wi always, eh? Yeah, man, 023, da same ends deh. Alright. Mi a wait pon yuh. Alright, cool. Set fire. Yuh know how long wi nuh come a dem place yah? Yuh notice mi nah laugh from yuh come? No smiling ting. Yuh know di same girl deh weh name Brittany? Brittany, yeah man, a good girl, man. Wah happen to her? Bwoy. Wah happen to her? Boss, yuh nuh know seh mi go over di shop weh she a work. So mi nuh tell her fi stop work a shop. A wah happen? A wah happen now? Mi nuh know, bossy, mi nuh know wah go down, but all mi know seh somebody dirt her. Somebody dirt her. Good girl, mi go deh and mi a call Brittany, Brittany, Brittany. When mi touch her, no answer. She lie down so. Stiff stone, yuh know wah mi mean. She gone. There's no more Brittany. And look how mi warn di girl and tell her seh lef dat job deh and stick to mi. And mi bring her to yuh. Hold on, hold on, hold on, hold on. So yuh a tell mi seh dem, somebody a hunt Brittany from before wi link her up or wah? Mi nuh know, because yuh know seh Brittany is a girl weh, yuh see di first time mi meet her still, she look very secretive. She nuh really tell people her business. Yeah. But to mi, mi feel seh she did a hide something from wi. Mi nuh sure, mi just a assume. Mi nuh really waan judge her wrongfully. Bossy, mi nah tell no lie. Mi did really, really rate dat girl deh because she know fi do di work. And mi know yuh pay her good. So mi nuh know who a go down. But all mi know seh when mi go deh, her life gone out her body. There is no more Brittany. But come to think about, everything mix up inna one right now, Bossy. It's not only Brittany. Yuh nuh know seh di two youth dem. Which two youth dem? Fi mi bredrin dem, weh mi send dem fi go link up? Di same two youth dem, man, Thugger and Puppy Dan. Wah happen to dem now? Don't tell mi, don't tell mi, don't, hey, don't do dat. Bossy. Wipe out? Something inna something. Something a gwaan weh we really need fi figure out, find out what is di problem, but di two youth dem gone too. Dem dead. Dat nuh sound good. Bossy, a serious thing mi a tell yuh bout, yuh know. Yuh know seh one likkle birdie call mi dis morning and tell mi seh, well, mi a go be straight and plain wid yuh. Mi have a conversation wid one a mi bredrin dem, mi police bredrin dem, long time. Him now tell mi seh him know who snitch pon mi why mi go a jail. And yuh know who him tell mi bout? And when him tell mi bout dis man, mi a seh to miself seh, bwoy, if mi ever follow set fire, everything wi nuh alright. Skenko snitch pon mi and send mi go a jail fi 10 years. A Skenko? And Skenko a try fi tek over fi wi likkle organization weh mi. Bossy, mi pree di thing from long time wid Skenko. Seh if mi follow weh yuh a seh from long time, but a just inna di bed. Mi tell yuh seh Skenko nuh real, di youth nuh loyal. Mi never put no trust inna him. Not even from right yah so to yah so. Mi couldn't trust a youth deh. Mi just deal wid him through di whole a wi deh one place. But mi never inna nothing weh him inna. But yuh, wah mi a go do now? Dat, yuh see dat bwoy deh? So, hold on. Dat bwoy deh nuh loyal, yuh know. Yuh know wah fi happen now to dat deh bwoy deh, yuh know. Di conversation weh yuh and him have, how it go? Wah him a seh to yuh? 'Cause him a seh last time yuh seh yuh a go link him. So mi think I know. Skenko know seh mi and him is not di same thing. And mi cyaan believe seh Skenko tek up him phone and come a call mi, "Set fire. Mi need fi see yuh, come link mi a XYZ place." When mi go over deh, a bare things di man a tell mi weh mi nuh waan hear bout. Di man waan mi and him fi work together fi fight against yuh and tek weh everything from yuh and turn round and get rid a yuh. So yuh woulda gone too, just like a Brittany and dem two youth deh. Who to tell? Mi feel like a him, yuh know. Who to tell if a nuh him get rid a Brittany and Thugger and Puppy Dan? Mi nuh know, but mi just a think now and a wonder if a Skenko. Yo, Skenko need fi get rid a. Skenko need fi get dirt. Real dirt. Skenko nuh need fi inna dis a company and no more. Alright, he need fi come outta di system. Alright. Completely. Alright. Set fire, nuh seh dat. No, just say a word. Nuh say a word. Hear wah mi a go do now. See, 'cause yuh know seh mi always have a plan. See? Public always have a plan. And guess di plan weh mi go have now. See? Bossy, mi a think bout weh yuh deh tell mi, yuh know, a really Skenko set yuh up, mek yuh go a prison. Yeah, man. Straight and plain. Hear wah mi go do now. No, man, da bwoy deh nuh fi deh yah so, man. Mi go mek him link mi and act like everything is well. Yuh understand mi a seh? Mi a give him a link and mek him go link mi pon river. And when him link mi pon river, Bossy, if yuh seh dirt a dirt. Exactly. So wah mi go do is mek yuh stand half guard. See? Meaning, which part mi and him go have a conversation, yuh go deh close by fi just hold him at ransom and mek wi hear wah him a go seh first. Bossy, mi nah ask him no question, yuh know. So if yuh see any energy inna yuh fi still deh talk to dat deh youth deh, weh need fi get dirt inna less than a second. Yuh talk to him, yuh know, 'cause mi nuh inna nothing wid him. Alright, simple as that. Dat mi a tell yuh. Partner. So hear wah mi a go do now. Mi go shout him right now and mek him come in. Come in. Da bwoy deh fi dash inna some banana walk, yuh know, Bossy. Come in, man. Come in. Come in, come in, come in. Set fire, yuh ready now, see? Yuh see when mi go over deh so, when yuh hide behind, yuh see right behind dat place deh so, a big tree deh, when yuh hide behind so, come in, come in, sir. Come on, forward, yuh know. And him know di location already. So mek sure yuh tek dat gun yah. Much time tell yuh fi walk wid a strap. Yuh have a strap on yuh? Eh? Yuh have a strap on yuh? Why mi haffi a walk wid two? Hold dis. Lock it off. Come in. Nah tek no surprise, yuh know. Always a mek sure seh wi have wi eyes dem open. Bossy! Bossy, how wi a meet yah so fah? Nature. Skenko. How long mi know yuh now, Skenko? Long time, yuh know, Bossy. Is it long time or too long? Which one? Long time, man. Long time. Yeah, man, a yuh help grow mi, man. Show mi di ropes. Skenko, mi introduce yuh to di business. Wah di first thing yuh tell mi seh? Yuh tell mi seh, yeah, it's a good family business. It's a good business fi, yuh know, mek some money and get rich based pon di fact seh, yuh know, there's a lot of benefits. But yuh see, this business is not based on benefits of a single person. Yuh understand? And as my mother used to tell mi seh, enough is like a feast, but not unto the man who is like a beast. Yuh know what I mean? So tell mi wah a gwaan, Skenko, 'cause mi meet yuh at di sea, yuh know. Down by di sea, and yuh seh to mi seh everything good. Now, meet mi by di river. Here we are. This is where everything have to come out. Talk to mi, Skenko. Weh yuh a try get to, yuh know, Bossy, 'cause right now everything good, yuh know. No, man, yuh cyaan tell mi seh everything good. Wah yuh mean? If yuh fi tell mi everything good, dat mean seh yuh a wicked bredda. A yuh a tell mi seh yuh start pree wickedness? Nah pree no wickedness. Yuh start kill people now fi fun, eh? Any hit mi do, yuh know, Bossy, a yuh authorize it, yuh know. No, man, yuh mad, man. Never authorize a hit like dat. Yuh know what I mean? It haffi be a accident. Which hit yuh a talk bout? Under my regime, under my code, anything weh go down wrong, which have a bloodshed, eh? Bossy, anything happen, yuh know. A just casualty certain things, certain times, yuh know. And yuh done know how di thing go. From yuh send mi fi go deal wid a work, mi a go do di work. Understand, understand. But sometimes, as yuh always tell mi, is, "Boss, dat one deh get inna di way. Boss, mi never plan fi shoot dat one deh, but based pon circumstances, wi haffi cover wi tracks." Remember dem words deh, Skenko? No, dem nuh mi tell yuh. Alright, remember when mi go a jail, Skenko? Of course. Yuh shoulda know this well. Yuh shoulda know this better than anybody else. Weh yuh a talk bout? Yeah, man. Get yuh attention slightly. Nah, boss. Yuh see wah gwaan, yuh see anything weh deh a dark must come to light. Mi nuh seh maybe. Dem tell mi seh a yuh, nuh, Skenko. Yeah, man, dem tell mi seh a yuh. And stop act so surprised, Skenko. Mi, Bossy? Yuh nuh have nothing fi do wid it. Wah happen to yuh, Bossy, man? Mi nuh do dem things dem, man. Wah happen to yuh? A yuh alone wear hoodie like dat. See? A yuh alone wear blue hoodie inna my organization. Only person, nobody else. Everybody a black, but yuh a blue. Remember seh wi have codes, yuh know. And remember wi nuh share fingerprint. Yeah? A yuh a di reason why mi go a jail, and yuh know dat too. Yeah, man, yuh know. Come on, stop look like yuh don't have no idea or no clue a wah a gwaan on. Yuh know what I mean? Like, yuh know, come on, man. Better than dat, man. Yuh been there, done dat. Remember seh mi, yo, yes, as I seh, a mi raise up pon di streets dem. Yuh understand mi? I seh, mi know how yuh think, mi know how yuh reason towards everything, but mi never trust seh yuh done disrespect mi to dat level deh. Yuh understand? So, a dat is it. So yuh bring gun? Yuh bring a gun come fi talk to mi? Mi always have my gun. Yuh seh yuh know mi. Mi never trust wah a gwaan. Yuh nuh trust wah a gwaan, a true? Cyaan trust wah a gwaan. So based pon everything weh a gwaan, a mi alone a put some trust into dis situation, a true? Yuh haffi know yuhself. Yuh see yuh point a gun at mi? Just tek yuh time and turn around and look wah a gwaan. See dat? Yuh haffi know seh When it come down to dem a situation, if yuh press di button, she, well, if a whole a wi a dead, right, a so it go. So this was your plan all along? A nuh my plan. Mi haffi secure miself. Yuh know mi is a businessman as well as a in di streets youth, right? So yuh decide. Nuh fraid fi dead, yuh know. Mi never come fi this. A nuh dead do this a ting yah. Mi come fi talk to yuh, 'cause mi a seh, yuh know what? Tired a this. It nuh mek no sense. Mi deh a jail fi 10 years and it teach mi a lot. Put down yuh gun, man. Put down yuh gun. Put it down. So yuh a tell mi fi trust yuh while yuh have your players dem have your gun inna my head back? Put down yuh gun. Yuh have one choice. A yuh decide, yuh know. A yuh decide. See it yah. But fi yuh squeeze, yuh know seh. So mi a go give yuh, a count to five. Put down yuh gun and mek wi talk over this ting. Five. Yuh really want mi trust yuh right now? Four. So why she nuh put down fi her gun? She a put down her gun. And just my word she a listen for. Three. Two. One. Ready? Action. Please stop. Why? Mi seh nuh talk when mi a talk. When mi seh it, then yuh seh it after mi. Listen to every word. As mi seh one, then yuh listen, yuh seh it after. After, not with mi. After. Ready? Action. Please subscribe. Please subscribe. To Public Report Official. To Public Report Official.